Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat melaksanakan salat subuh berjamaah. Mudah-mudahan kita semua layak mendapat ganjaran sebagaimana yang dijanjikan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya, siapa yang salat subuh berjamaah wa huwa fi zimmatillah, dia di dalam jaminan Allah. Jaminan Allah dengan makna dia termasuk orang yang mendapat perlindungan daripada Allah Azza wa Jalla. Amin, amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat, walaupun di surau kita ini yang hadir mendengar hanya beberapa orang, tetapi ceramah ini kita buat secara live, ditonton oleh jemaah yang berada di luar, mungkin ratusan atau ribuan orang. Itu sebabnya topik yang Ustaz pilih pada pagi ini topik yang sangat penting, yaitu di bawah tajuk keutamaan hati dan jenis-jenisnya. Keistimewaan hati dan jenis-jenis hati. Kalau tadi kita dengar imam pada rakaat kedua membaca surat At-Tin, tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya kami telah jadikan manusia dalam bentuk yang paling baik. Ayat itu menyebut bahawa manusia telah dicipta oleh Allah dalam bentuk yang paling elok, dalam bentuk yang paling cantik. Sedangkan manusia pula ada hati. Hati adalah sangat menentukan baik buruknya seorang insan. Ini nanti kita akan baca satu hadis Nabi muttafaqun alaih, hadis yang diriwayatkan bersama oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim.
Tolong ikuti. Anin Nu'man ibni Bashir radhiyallahu anhu yaqulu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ala wa inna fil jasadi mudghah idza salahat salahal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh ala wahiyal qalbu. Daripada Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu, beliau berkata, aku telah mendengar Rasulullah bersabda. Apa sabda Nabi? Ketahuilah olehmu sekalian, sesungguhnya di dalam tubuh manusia ada seketul daging. Bila seketul daging itu elok, baik, maka baik seluruh tubuhnya. Dan apabila seketul daging itu rosak, maka rosak seluruh tubuhnya. Ketahuilah olehmu, seketul daging itulah yang dipanggilkan dengan hati. Berdasarkan hadis sahih ini, kita akan bahas keutamaan hati dan jenis-jenisnya. Rupanya hati manusia ini tidak satu jenis, dia ada 3 jenis. Setelah mendapat penjelasan nanti, kita bolehlah fikirkan hati kita masing-masing ini termasuk dalam jenis yang mana satu. Di sini perlunya ilmu untuk kita boleh menilai bukan orang lain, tapi diri masing-masing. Kita termasuk ke dalam jenis hati yang mana? Hadirin dan hadirat serta para jamaah sekalian, kata para ulama, hadis yang kita baru baca tadi dia adalah 1/4 dari seluruh hukum hakam dalam Islam. Bayangkan, menunjukkan penting tak? Sangat penting. Hadis yang satu tadi itu pendek saja. Islam keseluruhannya dia adalah 1/4 daripada Islam keseluruhannya. Ini memberi isyarat memahami maksud hadis tadi adalah sesuatu yang sangat dituntut dalam Islam. Okey, Ustaz ulang sekali lagi. Surah kedua atau rakaat kedua tadi imam membaca surat At-Tin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya kami jadikan manusia dalam bentuk yang paling cantik, yang paling elok. Nah, bila difikirkan eloknya manusia ini dari sudut apanya? Tubuh badannya kah yang handsome? Tubuh badannya kah yang cantik jelita? Atau hatinya? Jawabnya hati. Handsome
ganteng, gagah, macam mana pun manusia, bila hatinya tak elok, dia akan termasuk orang yang tak elok. Hodoh macam mana pun manusia, tidak cantik, tidak handsome, tapi bila hatinya baik, itu yang jadi ukuran baiknya manusia. Apalagi bila dilihat dari sudut lain. Setelah Allah sebut manusia adalah insan atau makhluk yang paling cantik yang dijadikan oleh Allah, lalu apa kata Allah pada ayat berikutnya? Tolong ikuti. Summa radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilus salihat. Sesungguhnya kami jadikan manusia dalam bentuk yang paling cantik, kemudian kami benamkan manusia ke dalam neraka yang paling bawah. Asfala safilin, di kerak neraka manusia akan dihumban oleh Allah. Illalladzina amanu wa amilus salihat, kecuali orang yang ada iman dan orang yang ada amal soleh. Allah Subhanahu wa ta'ala kecualikan. Yang tidak dihumban ke dalam kerak neraka orang yang ada iman dan orang yang ada amal saleh. Mudah-mudahan bapa-bapa dan ibu-ibu kita termasuk ke dalam golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Nah, sekarang pertama-tama yang menyelamatkan manusia daripada dihumban ke kerak neraka, iman. Di mana letaknya iman? Di badan ke atau di hati? Hati. Betul tak? Hati. Itu sebabnya kata ulama akidah, mengapa iman ini adalah sesuatu yang paling penting untuk menyelamatkan manusia dunia, alam kubur, dan alam akhirat. Dan iman pula adalah sifat hati, bukan sifat anggota, bukan sifat badan. Apa yang dilakukan oleh badan, oleh anggota, itu adalah kesan dari hatinya. Bila hatinya elok, akan eloklah amal-amalnya, tingkah lakunya, gerak-geriknya. Dan apabila hati itu tidak elok, imannya tak elok, hatinya penuh dengan penyakit-penyakit hati, muncullah dalam tindak tanduk perkara-perkara yang tak elok. Dan itu satu lagi membuktikan bahawa hati sangat penting. Sebab perkara yang paling utama menyelamatkan manusia dari siksaan Allah adalah iman. Dan iman itu adalah sifat bagi hati, bukan sifat bagi anggota. Itu sebabnya Allah Subhanahu Wa Taala setelah bersumpah dengan hati, dengan diri manusia, langsung Allah sebut, tolong ikuti, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sungguh beruntunglah orang-orang yang membersihkan hatinya, dan sungguh rugilah orang yang mengotori hatinya. Hati lagi. Itu sebabnya walaupun kedua-dua jasmani dan hati perlu dibersihkan, namun pembersihan hati adalah lebih utama
berbanding pembersihan jasmani. Jasmani ada sakit. Maksud Ustaz, jasmani ada penyakit. Diabetik, kolesterol, hipertensi dan lain-lain. Hati juga ada penyakit. Cuma bila dibandingkan antara penyakit hati dengan penyakit jasmani, penyakit mana yang lebih berbahaya? Penyakit hati. Sebagaimana penyakit jasmani ada cara merawatnya, mengobatinya, menyihatkannya, demikian juga penyakit-penyakit hati ada cara untuk merawatnya supaya jadi sehat. Ustaz coba nak jelaskan sedikit dari sudut bahasa hadis yang kita bacakan tadi. Ala wa inna fil jasadi mudghah. Dalam bahasa Arab, ala ia disebut dengan harfun litanbih, huruf untuk menyatakan tanbih, peringatan. Sebagaimana kita apabila ingin menyatakan sesuatu yang penting, kita sebut, tuan-tuan tolong beri perhatian. Itu tanbih, minta fokus, konsentrasi. Lebih kurang ala ini Englishnya attention please, tolong beri perhatian. Yes, itu makna ala. Dalam bahasa Arab, bila digunakan ala, mesti membawa perkara yang hendak disampaikan oleh Nabi, perkara yang sangat penting. Tolong beri perhatian, tolong beri perhatian. Pengumuman. Itu semua makna ala. Itu sebabnya kalau kita lihat ayat-ayat Quran yang diawali dengan alif lam mim, nun, qaf, alif lam ra, kaf ha ya ain sad, semuanya itu membawa makna ala. Minta beri perhatian. Dia tidak boleh diterjemahkan alif lam mim, alif lam ra, yasin, qaf, nun, kaf ha ya ain sad. Untuk ayat itu tu kita hanya disuruh untuk mengatakan apa dia? Tolong ikuti, wallahu a'lam. Hanya Allah saja yang tahu. Dari sudut lain dia membawa makna ala, attention please, tolong beri perhatian. Dan untuk menunjukkan betapa hebatnya Al-Quran, di situ dapat kita lihat, setelah huruf-huruf potong tersebut, alif lam mim ke alif lam ra ke nun ke qaf ke, mesti diikuti dengan Al-Quran. Menunjukkan Quran itu mustahak tak? Sangat mustahak. Contoh, alif lam mim, langsung sambungannya apa? Zalikal kitabul la raiba fi hudan lil muttaqin. Alif lam mim, attention please. Inilah kitab Quran yang tidak sedikit pun mengandungi keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang yang bertakwa. Menunjukkan Quran itu penting tak? Karena dia diawali dengan alif lam mim. Kita lihat lagi huruf potong lainnya. Yasin, apa sambungannya? Zalikal Yasin wal Qur'anil Hakim. Quran.
Inilah kitab yang penuh dengan ilmu-ilmu yang mendalam. Itu makna Al-Hakim. Begitu juga awal surat As-Sajdah, Alif Lam Mim. Apa sambungannya? Tanzilul kitab. Tanzilul kitab, kitab lagi. Itu sebabnya memahami Al-Quran sesuatu yang sangat mustahak dalam hidup manusia. Okey, itu baru tentang Allah. Setelah Rasul sallallahu alaihi wasallam minta perhatian daripada umat, itu sebabnya tadi kata para ulama menyimpulkan hadis yang satu ini menempati 1/4 agama Islam secara keseluruhan, menunjukkan bahawa konten hadis ini penting tak? Sangat penting. Lalu apa kata Nabi menyampaikan perkara penting itu? Inna fil jasadi mudghah. Di dalam jasad manusia, setiap manusia ada seketul daging. Mudghah itu maknanya seketul daging. Seketul daging ini dalam bahasa Arab ni, mudghah ini ketulan-ketulan daging yang dipotong-potong yang bisa kita masukkan ke mulut sesuap. Lebih kurang sebesar ibu jari. Kita potong-potong untuk kita jadikan masakan kari ke, ini ke, itu dia mudghah. Sebagaimana firman Allah Azza wa Jalla tentang kejadian manusia di dalam ayat yang kelima dari surat Al-Hajj. Sekalian manusia, sekiranya kamu ragu-ragu lagi akan adanya hari berbangkit, ketahuilah olehmu bahawa manusia pertama aku jadikan daripada tanah. Kemudian salah silah keturunan manusia daripada nutfah, sperma, mani. Kemudian menjadi alaqah, segumpal darah. Kemudian dari segumpal darah dia akan membentuk mudghah. Mudghah ini maknanya apa tadi? Seketul daging. Tolong ikuti ayat 5 surat Al-Hajj. Ya ayyuhan nas in kuntum fi raibim minal ba'ts fa inna khalaqnakum min turab summa min nutfah summa min alaqah summa min mudghah mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqah. Ayatnya panjang, cuma Ustaz terjemahkan untuk memahami makna mudghah. Sekalian manusia, sekiranya kamu masih ragu-ragu lagi akan adanya hari berbangkit, ketahuilah olehmu bahawa manusia pertama aku jadikan daripada tanah. Manusia pertama itu siapa dia? Nabi Adam. Summa, kemudian salah silah keturunan Adam itu kami jadikan daripada nutfah, yaitu mani, sperma. Kemudian 40 hari kemudian dia berubah menjadi alaqah, seketul daging. 40 hari yang ketiga dia akan menjadi mudghah, yaitu keseketul daging, yaitu bermulalah janin. Itu asal usul kita. Allah yang sebut. Itu sebabnya jangan terlalu terpengaruh dengan teori Darwin. Manusia berasal dari monyet. Na'udzubillah. Itu sebabnya orang yang banyak baca buku-buku karangan orientalis, tak baca Quran, begitu percaya, oh kita asal dari monyet rupanya. Na'udzubillah. Allah yang sebut
Bapa-bapa dan ibu-ibu sekalian, Allah yang cipta kita, betul tak dialah yang paling tahu dari mana asal usul kita? Okey. Ketahuilah olehmu sekalian wahai umat, bahawa di dalam tubuh manusia ada mudghah. Apa makna mudghah tadi? Seketul daging. Iza salahat salahal jasadu kulluh. Bila baik seketul daging itu, baik seluruh tubuh. Apabila rosak seketul daging itu, rosak seluruh tubuh. Alah, lihat, diulang sekali lagi. Alah, ketahuilah olehmu, yang aku maksudkan seketul daging itu adalah al-qalbu. Apa makna qalbu? Hati. Hati dengan akal dua yang tak boleh dipisahkan. Oleh sebab itu kata ulama tafsir, terkadang-kadang kalbu itu dengan makna akal. Sebab untuk membezakan manusia antara yang waras dengan tidak waras, ada kaitan tak dengan akal? Yes. Akal sangat mustahab. Okey, setelah kita ketahui secara harfiah atau literal translation, sekarang kita mau berpindah kepada syarah al-hadith, iaitu terjemah maknawiyah, iaitu syarah al-hadith. Kata pengarang kitab Fathul Bari, syarah Sahih Bukhari, dikhususkan disebut al-qalbu di sini. Mengapa disebut al-qalbu? Sangat menentukan baik buruknya manusia. Sebab al-qalbu, hati itu dipanggil dengan amirul badan. Amir itu maknanya pemimpin. Amirul badan, hati adalah pemimpin bagi badan, bagi tubuh. Jika baik pemimpin, maka akan baik pula lah rakyatnya. Sebaliknya, jika rosak pemimpinnya, maka akan rosak pula lah rakyatnya. Di sini betapa pentingnya kita memilih pemimpin. Jangan sembarang pilih. Baik buruknya rakyat sangat ditentukan oleh pemimpin. Ini mengisyaratkan betapa agungnya kedudukan hati. Kalaulah hati ini amirul badan, dia adalah pemimpin bagi badan, ini menunjukkan betapa pentingnya kedudukan hati. Selanjutnya, ia menggalakkan agar kita senantiasa memperbaiki hati. Hal ini menunjukkan bahawa usaha dan tingkah laku manusia baik adalah kesan nyata baiknya hati seseorang. Hakikat ini menunjukkan bahawa akal, al-aqlu, terletak di dalam hati, al-qalbu. Bukankah akal itu terletak di kepala, Pak Ustaz? Mungkin kita akan tanya macam itu. Tidak. Sebenarnya peranan akal itu dia lebih ditentukan oleh hati, bukan oleh kepala. Ini sebagaimana firman Allah di dalam surat Qaf ayat 37. Surat Qaf ayat 37, tolong ikuti. Inna fi dzalika ladzikra liman kana lahu qalbun aw alqas sam'a wa huwa syahid.
Coba dengar terjemahannya. Sesungguhnya pada yang demikian itu benar-benar terdapat peringatan bagi orang-orang yang mempunyai hati. Disebut qalbun di sini tapi dengan makna akal, atau yang menggunakan pendengarannya sedang dia menyaksikan. Nah, apa komen ulama tafsir terhadap makna qalbun dalam ayat tadi? Menurut ulama tafsir, yang dimaksudkan dengan al-qalbu dalam ayat tersebut adalah akal. Akal diungkapkan dengan al-qalbu karena di sanalah tempat akal yang tetap. Tempat akal yang tetap adalah di dalam qalbu. Nah, sekarang dari sudut bahasa, bagus juga kita tahu mengapa qalbu dinamakan qalbu. Mengapa hati dinamakan hati. Hati terjemahan dari al-qalbu. Dalam bahasa Arab, qalbu itu apa maknanya? Makna qalbu bolak-balik. Seperti orang menggoreng pisang, menggoreng ikan. Orang Arab gunakan, kalau isteri kita membalikkan ikan yang dah lama masak di bahagian bawah, betul tak dibalikkan supaya yang bahagian atas juga masak? Betul tak kita balikkan? Pekerjaan membalikkan pisang sesuatu atau ikan itu dipanggil dengan qallaba yuqallibu, membalik-balikkan. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala dipanggil dengan, tolong ikuti, muqallibul qulub. Tolong ikuti, ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik. Wahai Allah yang membolak-balikkan hati manusia, tetapkanlah hatiku untuk senantiasa taat kepadamu. Mengapa Allah dipanggil dengan muqallibal qulub, yang membolak-balikkan hati? Betul tak hati kita sangat tergantung Allah nak masukkan apa? Betul tak hati kadang-kadang sedih, kadang-kadang senang? Hati kadang-kadang runsing, kadang-kadang happy, gembira. Betul tak? Berbolak-balik. Atas sebab itu maka hati dipanggil qalbu. Ustaz kira sudah menjadi bahasa kita, bahasa Indonesia, bahasa Melayu, untuk mengatakan hati itu qalbu. Sudah kita jadikan bahasa kita. Makna asalnya berbolak-balik, karena sifat hati memang berbolak-balik. Sekali sayang, sekali benci. Sekali senang, sekali sedih. Yang dapat membolak-balikkan hati adalah Allah Subhanahu wa taala. Sehingga salah satu panggilan untuk Allah, tolong ikuti, muqallibal qulub. Muqallibal qulub. Wahai Allah yang membolak-balikkan hati manusia. Sabit. Sabit maknanya isbatkan, tetapkan hatiku untuk senantiasa berada di dalam agamamu, untuk senantiasa taat kepadamu. Baik. Setelah kita faham makna ala, setelah kita faham makna mudrah, setelah kita faham makna al-qalbu, nah sekarang sampai masanya untuk kita bagi hati itu ada berapa jenis. Adalah menjadi tugas kita masing-masing untuk meneliti, untuk merenung, untuk memikirkan hati kita ini termasuk mana satu. Ada 3 jenis hati manusia. Tolong ikuti, al-qalbus sahih, al-qalbul mayyit, al-qalbul marid.
Al-qalbus sahih maknanya hati yang sehat, hati yang hidup. Al-qalbul mayyit maknanya hati yang mati. Dan yang ketiga, al-qalbul marid, hati yang sakit. Kita sebut ciri-ciri masing-masing 3 jenis hati tadi. Al-qalbus sahih, hati yang sehat, dipanggil juga dengan istilah lain. Tolong ikuti, al-qalbus salim. Al-qalbus salim, hati yang selamat. Nah, selamat daripada apa Pak Ustaz? Selamat dari segala penyakit hati. Rupanya hati ini ada penyakit juga, bukan badan saja. Malah kata Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Ihya Ulumuddin, bahaya macam manapun penyakit jasmani, penyakit badan, namun bahaya penyakit hati lebih daripada penyakit badan. Tetapi sungguh banyak manusia yang tidak memahaminya. Minta maaf. Mudah-mudahan kita dapat faham pada pagi ini betapa bahayanya penyakit hati. Imam Al-Ghazali membuat contoh. Bila kamu berjalan di belakang seseorang, lalu kamu nampak dari belakang lipan atau kalajengking sedang merayap di belakang badannya menuju ke arah tengkuk. Lalu kamu cepat-cepat buru-buru berlari tanpa minta izin kepada orang tersebut. Lalu lipan atau kalajengking ditepis sehingga jatuh, tak sempat menggigit leher. Tentu saja orang tersebut terkejut. Tapi bila dah dijelaskan, minta maaf, saya terpaksa tepis sebelum kalajengking atau lipan ini menggigit tuan. Lalu terima kasih karena terhindar daripada gigitan lipan atau kalajengking. Seumur hidup kita tak lupa jasa orang tersebut. Betul tak? Tapi kata Imam Al-Ghazali, bila manusia ditegur terhadap keyakinannya yang salah, ada unsur khurafat, syirik, hasad, dengki, takabur, salah-salah yang memberi nasihat dimusuhi. Apa kamu tahu? Itu urusan aku. Betul tak yang memberi nasihat agar diperbaiki hati itu dimusuhi, justru bukan dikenang dan berterima kasih, justru dimusuhi. Begitulah keadaan manusia, kata Imam Al-Ghazali. Dia hanya nampak yang zahir. Oh, terima kasih dietitian yang telah beri saya nasihat supaya makan pria. Allahu Akbar, pria pula. Tahu bapak-bapak, Ustaz sudah dekat 20 tahun diabetik, makan obat tiap hari. Alhamdulillah under control. Tapi kadang-kadang datang lagi, ada kaitannya dengan pemakanan. Tetapi setelah akhir-akhir ini
baru 3 minggu ini, sebulan, dapat panduan dari seorang doktor, dietitian, supaya jaga makan. Ustaz, jaga makan. Pada masa yang sama, makan jus pria. Alhamdulillah. Fasting, bangun tidur 4.5 tanpa makan obat. Pria punya peranan, Masya Allah. Begitu juga setelah makan, kadang-kadang setelah makan 8 di bawah 10. Dengan penyebab pria ini. Okey, itu penyakit jasmani. Namun demikian, penyakit rohani lagi berbahaya. Syirik bahaya tak? Dia termasuk tak penyakit hati? Hasad, dengki, takabur, semuanya penyakit hati. Syirik satu-satunya dosa yang Allah tidak akan ampun bila sebelum mati tak tobat. Syirik juga boleh tak menyebabkan amal kita ditolak oleh Allah. Ayat 65 surat Az-Zumar. Tolong ikuti. Lain asyrakta layahbatanna amaluk walatakunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat syirik, hancur musnah seluruh amalanmu, dan di akhirat kamu pasti termasuk orang-orang yang rugi. Walau haji dah 3 kali, walau umrah setiap tahun, walau baca Quran seminggu khatam, zero gara-gara ada syirik. Betul tak syirik itu adalah penyakit hati? Takabur. Apa kata Nabi dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari? La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi dzarrah min kibr. Tidak akan masuk syurga orang yang di dalam hatinya ada sifat takabur walau sebesar atom. Betul tak? Takabur lagi-lagi penyakit hati. Tapi manusia, dia tidak melihat itu bahaya. Yang dia lihat hanya bahaya jasmani saja. Ini yang dimaksudkan oleh Imam Al-Ghazali. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Asy-Syu'ara ayat yang ke-88 dan 89. Tolong ikuti. Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari kiamat nanti, harta dan anak-anak tidak berguna. Pada hari kiamat, anak-anak dan harta sudah tidak ada guna lagi. Illa man atallaha biqalbin salim. Hanya yang berguna siapa yang mendatangi Allah sambil membawa hati yang selamat. Itu dia, biqalbin salim. Dengan kata lain, al-qalbus sahih, hati yang hidup, hati yang sehat. Dengan kata lain, hati yang selamat. Selamat daripada apa? Segala penyakit-penyakit hati. Maksud ayat itu hati yang sehat, hati yang selamat, hati yang sejahtera, hati yang bersih adalah hati yang selamat dari segala jenis syahwat, hawa nafsu yang bercanggah dengan suruhan Allah dan larangannya. Ustaz pernah sebut nafsu yang diberi oleh Allah selain akal. Selain kita mengikuti akal, nafsu,
boleh tak kita turuti? Boleh tak? Jawabnya boleh, tapi dengan syarat mengikuti kehendak nafsu mesti selaras dengan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak dan ibu-ibu, yang mendorong kita untuk makan, betul tak? Nafsu. Yang mendorong kita untuk kahwin, betul tak? Nafsu. Yang mendorong kita untuk jadi kaya raya, betul tak? Itu nafsu. Tak ada masalah. Cuma kata Nabi dalam hadis, tolong ikuti, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Tidak beriman kamu sehingga kamu sesuaikan nafsumu dengan ajaran yang aku bawa. Ingin kaya raya, silakan cari rezeki yang halal. Jangan ingin kaya ikut rasuah. Semua kita tahu makna rasuah. Lebih-lebih lagi rakyat Malaysia. Di Indonesia istilahnya korupsi. Bercanggah tak rasuah itu dengan ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad? Tolong ikuti sabda Nabi, laknatullahi ala rashi wal murtashi. Allah melaknat, Allah mengutuk orang yang memberi rasuah dan orang yang menerima rasuah. Hadis sahih. Itu sebabnya baginda sebut dalam hadis lain, menunjukkan sesuatu yang kita hendak cari itu mesti halal. Tolong ikuti, talabul halali faridatun ala kulli muslim. Mencari sesuatu yang halal wajib ke atas setiap orang Islam. Nak memuaskan nafsu seks, kahwin. Cukup wali, cukup saksi, ijab kabul. Tak cukup satu, boleh tambah bagi yang mampu. Bagi yang tak mampu, fawahidah, cukup satu saja. Zalika adna alla ta'ulu. Sebab satu itu adalah lebih baik. Allah sebut dalam surat An-Nisa ayat 4. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala anugerah kita hati yang selamat. Amin ya rabbal alamin. Demikian juga jika ia memberi atau enggan memberi sesuatu, semuanya atas dorongan hawa nafsu. Maaf, Ustaz terlepas pandang. Oleh itu, hati yang selamat mestilah selamat daripada syirik, selamat daripada bertahkim mengambil hukum selain daripada hukum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengikhlaskan amalnya hanya kepada Allah yang Maha Esa. Jika dia menyayangi seseorang, maka dia menyayanginya karena Allah. Demikian juga jika ia membenci seseorang, hendaklah dia membenci karena Allah. Hadirin dan hadirat, sebagai panduan, kita sebenarnya orang-orang yang beriman di atas muka bumi ini tidak ada pilihan kecuali ikut pilihan Allah dan pilihan Rasul. Tolong ikuti ayat 36 surat Al-Ahzab. Ma kana li mu'min wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amra
ayyakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalam mubina. Coba dengar baik-baik terjemahan ayat. Tidak berhak orang beriman laki-laki, sebagaimana juga tidak berhak orang-orang beriman wanita, yaitu apabila Allah dan Rasul telah tetapkan satu-satu hukum, lalu mereka ingin mencari hukum yang lain. Berhak tak? Tak. Allah dah tetap begini, Rasul tetap begini, kita nak cari yang lain. Tak berhak. Apa kata Allah pada sambungan ayat? Siapa yang ingkar terhadap ketentuan Allah dan Rasul, maka terjerumuslah dia ke dalam kesesatan yang nyata, dalalim mubin, kesesatan yang nyata. Itu sebabnya istilah ustaz, untuk jadi orang yang sesat tak perlu masuk ajaran sesat, tak perlu masuk ajaran Arqam, masuk ajaran Syiah, masuk ajaran Ayah Pin, tak perlu. Mengaku saja Muslim, mukmin. Allah suruh salat tak salat, Allah suruh puasa tak puasa, Allah suruh tutup aurat tak tutup aurat, dah sesatlah tu. Bukan Abdullah yang sebut, Allah yang sebut. Tak percaya, lihat ayat 36 Al-Ahzab. Allah larang, Rasul larang rasuah, sesat. Walaupun dia tidak masuk ajaran sesat, dibilang kafir, marah. Tapi menjadi orang Muslim, Muslimah, tapi tidak patuh dengan arahan Allah dan Rasul. Bukan ustaz yang cakap. Siapa yang cakap? Allah. Ini belum lagi kalau kita baca ayat pertama surat Az-Hujurat. Bapak-bapak dan ibu-ibu, surat Al-Hujurat ini 18 ayat, semuanya mengandung akhlak, budi pekerti. Itu sebabnya surat Al-Hujurat dipanggil juga dengan nama lain. Tolong ikuti, Suratul Akhlak. Surat akhlak, surat budi pekerti. Coba tengok. Ayat pertama sekali Allah sebut kepada siapa yang kita sepatutnya berakhlak mulia. Tolong ikuti. Ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih wattaqullah innallaha sami'un alim. Orang-orang yang beriman, jangan kamu mendahului Allah dan Rasul, dan bertakwalah kamu kepada Allah, sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Setelah Allah panggil dengan panggil kesayangan, ya ayyuhallazina amanu, orang-orang beriman, lalu Allah ikuti, la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih, jangan kamu mendahului Allah dan Rasul. Apa makna jangan mendahului? Jangan buat perkara yang bercanggah dengan kehendak Allah dan Rasul. Seperti umpamanya anak kita baru keluar dari universiti, dapat MBM, Master dalam bisnes. Ayah, pinjamkan duit 500,000, nak mula bisnes. Bekerjalah dulu nak, cari pengalaman. Nak, saya boleh, saya kan dah ada MBA.
Belajarlah pada bekerja dengan uncle-mu, percaya ini. Tidak. Degil dengan arahan ayah. Uncle juga carilah pengalaman dulu. Tidak. Kasih duit 500 juta. Sampai 3 bulan lingkup, gulung tikar. Betul tak? Ayah dan uncle akan cakap, itulah, lain kali jangan mendahului orang tua. Betul tak? Istilah mendahului maknanya tak mau ikut, tak mau patuh. Itu dia ayat pertama dalam surat Akhlaq Al-Hujurat. Allah larang orang-orang beriman jangan mendahului Allah dan Rasul. Dengan makna lain, kita wajib tak patuh Allah dan Rasul? Yes. Okey, kita dah banyak bercakap tentang Al-Qalbus Sahih, dengan kata lain Al-Qalbus Salim. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang memiliki hati ini. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, Al-Qalbul Mayyit, hati yang mati. Hati yang mati adalah lawan dari hati yang sehat dan selamat. Hati tersebut tidak kenal Tuhannya. Orang yang memiliki hati jenis ini tidak menyembah atau tidak patuh kepada Allah sebagaimana yang Allah suruh, tidak pula sebagaimana yang Allah sukai dan apa yang Allah redai. Tidak. Siapa mereka, Pak Ustaz? Tentu saja mereka orang kafir. Hati mereka hati yang mati. Malahan insan jenis ini yang memiliki hati yang mati senantiasa mengikuti kehendak hawa nafsunya. Dia tak kisah sesuai dengan kehendak Allah ke Rasul, pokoknya kaya, pokoknya dapat memenuhi nafsu seks, zina, homoseks, lesbian, dan keseronokan hatinya walaupun perkara itu dimurkai oleh Allah. Dia tak kisah. Mereka tidak peduli apakah Allah reda atau murka, asalkan dapat memuaskan nafsunya. Ini golongan yang kedua. Tak perlulah Ustaz jelaskan. Yang penting mereka orang yang tak kenal Allah. Padahal kata Sayyidina Ali, kenal Allah ini adalah perkara yang paling utama. Tolong ikuti. Awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama adalah mengenal Allah. Orang kafir tak kenal Allah. Pada umumnya orang kafir semua mendakwa Tuhan ada anak. Yahudi mendakwa Uzair ada anak. Uzair adalah anak Allah. Kristian mendakwa Isa anak Allah. Orang-orang Arab jahiliyah seperti Abu Jahal, Abu Lahab mendakwa al-malaikatu banatullah. Malaikat-malaikat itu adalah anak perempuan Allah. Hindu, Buddha semua beranggapan begitu. Sedangkan kita pula lam yalid wa lam yulad. Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Qul huwallahu ahad. Fahami makna itu, kita akan kenal Allah. Apalagi melalui al-asma'ul husna, melalui ayat-ayat Quran. Dan yang terakhir, tolong ikuti, al-qalbul marid. Al-qalbul marid, hati yang berpenyakit. Nah, bila disebut hati yang berpenyakit, yaitu pada diri seseorang unsur hidup itu ada, tapi pada masa yang sama unsur mati juga ada. Itu sebabnya bila kita lihat jambangan dekat rumah kita, walaupun disiram tak mau subur, tapi mati tidak. Kan istilah kita mati segan, hidup tak mau. Begitu kah? Mati segan, hidup tak mau. Hidup segan, mati tak mau. Maknanya itu dia pokok munafik.
Orang yang hatinya berpenyakit, inilah golongan hipokrit, munafik. Di luar lain, dalam lain, buat statement macam-macam, tapi apa yang dia buat berbeza dengan apa yang dia cakap. Faham-fahamlah maksud Ustaz. Allah Subhanahu wa taala sangat murka dengan golongan ini. Tolong ikuti ayat pertama dari surat Saf. Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Sebesar-besar murka Allah ke atas orang-orang yang bercakap tapi tidak berbuat. Boleh tak Ustaz katakan ini golongan munafik? Bahasa kita harian, cakap tak serupa bikin. Golongan ini ni tidak dikatakan kafir, tak boleh, sebab dia ada iman, dia Muslim. Tidak dikatakan Muslim yang sempurna, tidak. Inilah yang dikatakan orang yang punya hati yang berpenyakit, yaitu golongan munafikin. Hati yang sakit adalah hati yang padanya ada dua unsur, yaitu unsur hidup dan unsur mati. Padanya ada kecintaan kepada Allah, ada dia salat, puasa, umrah, haji, beriman kepada Allah, ikhlas dan tawakal. Ini semua adalah unsur-unsur kehidupan. Tetapi pada masa yang sama, dalam hati tersebut juga terdapat unsur-unsur kematian yang boleh membawa kecelakaan, seperti terlalu memperturut hawa nafsu, hasad, takabur, bangga diri dan lain-lain. Manusia yang memiliki jenis ini berada di tengah-tengah dua pemanggil atau penyeru. Yang pertama menyeru agar mengajak kepada Allah dan Rasul dan hari akhirat, sedangkan pemanggil yang satu lagi adalah kelezatan dunia yang sementara. Ringkasnya, kesimpulannya, hati yang hidup adalah hati yang khusyuk, hati yang lemah lembut, pemaaf. Hati yang kedua, hati yang mati, hati yang gersang, hati yang kering, hati yang mati. Dan yang ketiga, hati yang sakit. Kadang-kadang ia hampir kepada keselamatan dan kadang-kadang lebih hampir kepada kebinasaan. Kita berdoa pada Allah, mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang yang mempunyai hati yang pertama, hati yang sehat dan hati yang selamat. Oleh sebab itu terakhir 20 ayat pertama surat Al-Baqarah, 5 ayat pertama dari Alif Lam Mim Zalikal Kitabu La Raiba Fi sampai Zalikal Kitabu La Raiba Fi sampai ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Itu adalah orang yang mempunyai hati yang hidup. Ciri-cirinya, mereka beriman pada yang gaib, mereka mendirikan salat, sebahagian dari harta mereka infak. Mereka beriman kepada apa yang telah diturunkan oleh Allah kepada baginda dan kepada rasul-rasul sebelumnya, dan terhadap hari akhirat mereka yakin. 5 sifat orang yang hatinya apa tadi? Hidup yang selamat. Ini disebut oleh Allah. 2 ayat berikutnya, ayat 6 dan 7, itu orang yang hatinya mati, al-qalbul mayyit. Tolong ikuti. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sesungguhnya orang-orang kafir sama saja bagi mereka. Kamu beri ingatan, kamu tidak beri peringatan, tetap mereka tak mau beriman. Lalu apa kata Allah? Tolong ikuti. Khatamallahu ala qulubihim. Allah telah kunci mati hati mereka.
wala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Telinga mereka Allah tutup, mata mereka Allah tutup melihat kebesaran Allah. Walahum azabun azim, bagi mereka azab yang besar. Ini golongan yang kita panggil al-qalbul mayyit, orang yang punya hati yang, siapa mereka? Orang-orang kafir. Nah, dari ayat 8 hingga ayat 20, lebih kurang 12 ayat, Allah menyebut tentang ciri-ciri orang munafik. Orang inilah yang disebut sebagai orang yang punya hati yang berpenyakit. Kan ada ayat fi qulubihim marad. Tolong ikuti. Fi qulubihim marad. Fazadahumullahu marada. Di dalam hati mereka ada penyakit, lalu Allah tambah-tambah penyakit dalam hati mereka. Lihat 20 ayat pertama dari surat Al-Baqarah menyebut tentang 3 jenis hati. 5 ayat pertama, hati yang hidup dan selamat, al-qalbus sahih, al-qalbus salim. 2 ayat berikutnya 6 dan 7, hati yang mati. Siapa mereka? Innal ladzina kafaru, orang yang kafir. Sedangkan ayat 8 hingga ayat 20 Allah sebut banyak ayat tentang orang munafik, sebab sukar kita tidak mengenal orang munafik. Itu sebabnya Allah sebut banyak ciri-ciri. Dan mereka adalah orang yang hatinya berpenyakit. Tidak dikatakan Islam yang sempurna, tidak. Tidak dikatakan kafir, tidak. Na'udzubillahi min dzalik. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya muqallibal qulubi tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Ya Allah yang telah memutarbalikkan hati manusia, tetapkanlah hati kami, hati kaum kerabat kami, hati anak cucu kami untuk senantiasa taat kepada kamu dan tetap di dalam Islam birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.